Byd y Goeden Afalau. Mae hwn yn llyfr ffeithiol, ond fath o stori hefyd. Mae coeden yn llawn bywyd. Mae coeden afalau yn wyrdd ac yn llawn dail yn yr haf. Weli di sut mae hi'n edrych yn y gaeaf? Brrr, yn y gaeaf, mae'r canghennau yn wyth. Fesel un, mae'r dail yn disgyn i'r llawr yn yr hydref, ond bydd y goeden yn tyfu dail newydd yn y gwanwyn. Mae sawl anifeiliaid yn byw o gwmpas y goeden. Weli di beth mae'r aderyn ar fin ei dal? Mae mwydod llithrig, gwynglyd, yn gwthio drwy'r pridd o amgylch y gwreiddiau. Mae'r gwreiddiau coeden yn tyfu'r hir ac yn ddwfn. Mae'r gwreiddiau'n amsugno dŵr glaw sy'n helpu gadw'r goeden yn fyw. Mae'r gwynt yn chwythu dail oddi ar y goeden. Weli di beth sy'n gorffwys o dan y pentwr yma o dail? Wel, dyna syndod. Mae llyffant yn cadw'n oer yn y tywyllwch o dan y dail. A does neb yn gallu ei weld. Mae'n byw mewn mannau llaeth, lle mae llawer o lithod, mwydod a rhyfed i'w bwyta. Weithiau, mae canghennau'n cwmpo'r goeden i'r ddaear oddi tannu. Weli di unrhyw beth sy'n tyfu ar gangen farw hon? Mewn darnau tywyll, llaeth ar y gangen farw, mae grwpiau o fadar, caws llyffant a ffyngau eraill yn tyfu. Mae'r pren marw yn pydru ac yn gwneud bwyd iddyn nhw ei fwyta. Mae rhywbeth yn rhedeg yn erth ei draed heibio i'r gangen farw. Mae'n sgrialu'r tu ôl i garreg. I beth mae gynffon hwn yn perthyn? Edrych. Mae madfall bach genog yn gorffwys rhwng y cerrig. Mae'n aros mwyn dal rhywbeth i fwyta i ginio. Pryfyn, coryn, gwlythen neu falwoden. Och y draw'r goeden, mae cwningen yn neidio i mewn i dwll yn y ddaear. I ble mae hi'n diflannu? Dwmp, dwmp, yn ddwfn yn y ddaear, mae cwningodd yn cloddio nythwydd a llwneli. Maen nhw'n adeiladu tyllau mawr, lle mae llawer o gyningodd yn gallu byw gyda'n gilydd. Mae pryfyn yn suo ar foncif y goeden. Mae rhywbeth yn cuddio ar yr ysgol. Weli di beth yw e? Mae gwyfyn wedi glanio ar y goeden. Mae ei adenydd yr un lliw ar ysgol. Ond i'r gwyfyn aros yn hollol lonydd, fydd dim byd yn ei weld. Dydy'r pryfyn ddim yn suo nawr. Mae'n edrych fel petai sownd yng nghanol yr awyr. Beth sy'n ei rwystro rhag hedfan i ffwrdd? Trap! Mae'r pryfyn wedi hedfan i we coren. Mae ei draed yn sownd mewn lluniau o sidan glidiog. Trap yw'r we sy'n dal bwyd i'r coren.
Mae aderyn yn hedfan drwy'r dail, a mwydyn yn ei big. Beth fydd yn digwydd i'r mwydyn? Bydd y cywion llwglyd hyn yn llwcio'r mwydyn mewn dim o dro. Twit, twit. Maen nhw wedi deor o oiau mewn nythu roedd ei rieni wedi adeiladu yn y goeden. Edrych yn ofalus ar y goeden. Beth yw hwn sy'n hongian o gangen? Bzz. Mae cannoedd o wenyn wrthi yn brysur yn gwneud cwyr i adeiladu ei nyth. Maen nhw'n casglu neithdar melys o flodau hefyd. Maen nhw'n ei storio yn ei nyth i wneud mel i'w fwyta. Mae sŵn uchel wedi gwneud i'r gwyfynol symud o'i mannau cuddio. Beth sy'n gwneud y fath sŵn? Tap a tap, tap a tap, tap. Mae cynocell y coed yn curo ar yr ysgol, dro ar ôl tro. Mae hi'n gwneud twll bach yn yr ysgol a'i ffug. Yna, fel fflach, mae thafod yn gwibio i mewn i'r bwlch i ddal pryfyn blasus. Nid cynocell sydd wedi gwneud y twll hon. Mae llawer rhy fawr. Weli di beth sy'n byw yn y ffau hwn? Sht! Mae gwywer yn cysgu ar wely o wair a dail sych. Mae ei chynffon hir wedi eich cyrlio yn dyn wrth ei hymyl i'w chadw yn un gynnes. Mae'r ddeilen hwn yn crynu. Mae rhywbeth yr ochr draw yn mwynhau pryd o fwyd. Weli di beth sy'n bwyta'r ddeilen? Crunch, crunch. Mae siani flewog yn bwyta yn ddiddiwedd. Mae'n bwyta cymaint mwyn ei helpu i ddod yn iar fach yr haf brydferth. Mae afalau mawr coch, swyddog, yn tyfu ar goeden. Ffrwythau'r goeden yw rhain. Beth sydd i ti mewn i'r afal? Crunch! Mae'r afal yn flasus iawn. Ond dydy'r darnau bach caled y tu mewn ddim yn blasu cystal. Hadau'r goeden afalau ydy rein, a dydyn nhw ddim i fod i gael eu bwyta. Mae afalau eiddfed wedi cwmpo o'r goeden. Weli di beth sy'n digwydd i'r hadau'r afalau sy'n syrthio ar y ddaear? O dan y pridd, mae hedyn afal wedi hollti ac wedi tyfu gwreiddiau. Mae'r gwreiddiau yn ymestyn i nôl bwyd a diod. Mae egin yn tyfu o'r hedyn ac yn gwthio i fyny drwy'r pridd. Uwch ben y pridd mae blaguryn gwyrdd yn tyfu a thyfu tuag at yr haul. Ym mhen amser, bydd yn dod yn goeden dal, gref gyda'i byd bach ei hun. A dyma ragor. Dych chi'n gallu darllen yr anifeiliaid sy'n byw yn y goeden yma. Byddai'n neud hwn diwrnod arall. Byd y Goeden.